Mna ndingumama uTomi olapha kwa-Ward 42, oyintombi yakwaNtlewu. Silapha kwi-organization ekuthiwa uSibambisene Mamas Club, yi-NPO, i-registered. Le NPO yenu yi-NPO, just uba ucacisa nje ebantwini apha elantini ababukeleyo, yi-NPO lena yalapha ko-40 le area, and le NPO lena kudala isebenza, ayobe yaqala. Ewe. And ibisebenzela kuloo ndlu nagxothwa kuyo ngenxa yezizathu zefemeli. Ewe. Ngoku aninandawo yosebenzela, and le ndawo niyifunayo, nifuna ukwenza into yoba apha amaxhego azodibana khona, ibe yisenta yamaxhegwazi. Beyisenta yamaxhewukazi. So that aze azobeka iingxaki zawo. Kunjalo. Ninani nibe nendawo yo-operate zii-ofisi zenu. Kunjalo. Apho abantu bazozoripota khona. Kunjalo. Uyeke ningasebenzeli ezindlini, because umntu uyoyithatha ingxaki. Xa usebenzele endlini, umntu uyithatha ingxaki ayenze yakhe. Kunjalo. So kanti xa nisebenzele endaweni, iba yingxaki ke ngoku yelaa nto i-NPO leyo. I-NPO izame ufumana isisombululo saloo ngxaki. Kunjalo. Naw ke ngoku ingxaki eniyibekayo, nibeka uba ngeba nifuna apha, njengoba nigenqa apha, nifuna kubeka ibhangala. Sifuna ibhangala. Ibone uba le nto siyayifuna le nto le. Uyayibona, singahlali silinde la TLB. Isibone noba nomphi nomntu abone uba hayi, aba bantu baserious, bayayifuna le, sikhawulelana nayo. Umzekelo, kongeza tata, njengoba ndithi kukempiva le nto ixelayo yokuba ingaske sisebenzele apha esenteni. Xa ufika kule ndlu, kwizindlu ngezindlu, izindlu azifani. Ufika i-situation yenye indlu ifike i-affecte wena, wena mntu uhambele apha, wena mntu uzonceda apha, ikugulise sometimes nawe, uyayibo. Kanti xa besisebenzela esenteni, noko bezinto bezingazufani. Uthi noba ndiyophuma kuloo mzi, qoba eyi, intliziyo yam ibuhlungu ngamanye amaxesha, ndiba ukuchaphaza iinyembezi. Ntoni, andikwazi kaloku uthi ndizonceda ndiphinde nam ndilile, ubone ndibonakalise uba ndiyakhathazeka. Umqinise lo mntu, Funeka nawe ndimqinise uqine. lo mntu kaloku, yes. Uyayibona, noba iyimeko ithini na, noba imbi kangakanani na, noba injani na, ndizama ukomelela mna, athi ubona mna, abone uba hayi noko. Or Uyayibona? abone uba bakhona abakwi-worse, abakwimeko eziworse. Eziworse. Umama lona ungena door to door, mhlawumbi lena yam ingxaki. Xa usekulile wena, uyoqonda uba ingathi yeyona iworse lena yam. Injalo. Or so yiloo senta leniyifunayo. Yes. And apha esikolweni ke ngoku, lo mhlaba niwunikiwe sisikolo, bathi ningayibeka le bhangalo yenu nenze le senta. Batshilo, bathe singayibeka ngoba iluncedo kubantwana besikolo. Kulapho kuphuma khona abantu bale senta, siyofundisa abantwana besikolo, sibafundisa ngomasiko nezithethe, iinto zamaXhosa zonke neentonjana, sibafundisa nokulima, uba kulinywa njani, kuphilwa njani. Oh, so umntu ke ngoku ofuna ukwenza le lantika umncedisi ukwakha le senta, angakwazi uza apha esikolweni azozibuzela uba i-approval ikhona nayo, because ikhona le nto uba kwakhiwe into iphinde ichithwe, kuthiwe hayi, khange bayinikwe i-permission. So i-permission ifumene esikolweni. Sifumene i-permission esikolweni. So whoever olapha kwi-community ofuna uncedisa, athi mhlawumbi ke akanayo imali ebhangalo, angakha ngamazinki olu xesha isaqalayo, ningayithatha uncedo olunjalo? Singalithatha kakhulu, singalithatha kakhulu uncedo olunjalo. Athi Ngokunokwethu utata besicinga uba thina ngokuba simke phaa ngoDisemba. Besicinga kodwa kuvulwa isikolo sibe sesimile apha. Uyayibona, seyi-operate inantuka yethu. Uyayibona, sesimile singusibambisene. Sesisebenza ngamandla. Okwesibini, njengoba sifuna eli bhangalo nje, besicela uncedo ngebhanga lokuqala, ngoba kaloku sisoyika nento yobana mhlawumbi abantu bayathanda ujonga into, babona kumigali phaya. Esingenamngqondo yethu, noba liba khona elo gali, kodwa libe ibhanga lobe libona uba Ibe yinto ibhanga enithi ebukekayo. Ibe yinto enithi ebukekayo. Nesikolo, unyanisile. Nesikolo naso, sibone uba Sibone uba ngabantu ngabantu abaprofessional. Because uba kwabeka igali, kose ubeka amanye, kuthi gqi amagala Uzawugqi amanye amanye. amagala, asifuni njalo. Ndiyakuva, ndiyakuva, ndiyakuva. Asifuni njalo. So benifuna umntu onozama apha Onozama, kwicommunity, uba anizamele. Yiyo nto sibhadibhela ku-BCM, sibhela ku-BCM ukuthi makenze uncedo. Sibhela koomeya, meya ke ngoku singaphumelanga. Siyafaka ke izileta zethu nasezibhedlele. Sisafuna amancedo, sifika sekuzele ke kwezi bhedlele. Kuthiwa hayi, sekuzele. Siye sifudula singabantu. Ndisebenzela kwenye yezi zingezantsi apha. Kwathiwa abantu ngoku bafuna izindlu, abantwana bangayazi indlu uba bayiva yayiyasekhaya. Sasiyinikwe loo ndlu ngabahlali ngoba yayivandalayiziwe. Sayiqala phantsi thina siyile organization, sayilungisa. Bavela ke abantu bazosichitha. Asikhange sale ke sidukise nathi ngoba kaloku izinto ziba zininzi, wawuxhathisa. Sabona uba masingaxhathisi. Sahamba sibhadula, saya kukhansila wethu, saya kumxelela, sahambe sikhangela indawo, sikhangela umhlaba, sicela ibhangalo, sicela basimisele izinto apha. Sawufumana ngoncedo lalapha esikolweni kaprincipal no-SGB, basinceda ukuthi sizomisa kulo mhlaba. Sifumene ke lo mhlaba, sazama ke ukubana masihambe ke kuna sijikeleza. Sigqubeka ukhansila, ehlenyuka ukhansila walapha wase-Ward 42, usebenzile kakhulu, ehlenyuka nathi esikhangelisa i-TLB singayifumani. Sade sayifumana ngosuku lwayizolo. Ithe yawufika ke apha i-TLB leyo, kwabuya sixelelwa into yobana umhlaba lona ngowesikolo, abangendawo kuwo. So ke singaba mama abafana uncedo, ngoomama abayi-35. Ukutya sidinga sinakho, sidinga into zokwakha, masingakelwa. Namhlanje sithe silapha sisazama ke uba masicubunge le ndawo siyifumeneyo, siyinikwe sisikolo. Omnye umama wethu uye wawa, wawulaliswa endlini. Safumana uncedo ngabantwana bakhona apha emveni kwethu, abaye basibona xa umntu omdala, basinceda ke, bathi kule nto niyenzayo masivolontiye nathi, ngoba apha sityisa abantu abadala, sityisa abantwana. Le NPO iluncedo kakhulu ngoba ikhangela abantu abagulayo. Sinayo ucaregiver, naye ucaregiver uregistered wethu, uyajikeleza, ujikelezela abantu abagulayo, uhambe bagqogqe, bakhangele, uyabahlamba, wenza yonke into. Yiyo le nto sifuna ke ngase sifumane uncedo naphi apho sinolufumana khona. Singoomama ababuhlungu kakhulu, sibuhlungu ngale nto siyifumene, sibuhlungu. I-TLB, iBuffalo City Municipality, kubuhlungu kuyo, kubuhlungu ngathi uba singahoyi. Kanti ke le ii-N P Os zine-act ezinayo okuthi umntu omdala makanakekelwe, umntu omdala makahlangulwe, umntu omdala unasi-rights. Yiyo loo nto ke siye sahambe sifuna amancedo. Sizamile nokubhalela kumeya, siyilubukho kumeya, umeya wethu kwiveki ephelileyo. Samfumana untombazane engunobhala wakhe, umeya engekho, samfumana intombazane kodwa basi-imeyile, sasifumana ii-emails. Sithe xa si-imeyilalo ke seva into yobana hayi, umeya akakho phaya, akakho sihlalweni ngoku. Sakhohlwa uba sawubhenela phi ngoku. Loo nto sibhenela kuba sithethe ilizwe lisibone ukuthi sicela amancedo. Noba umntu unaloo nto anothi azoyigalela kuthi uba sakhele abantu abadala. Bayahlupheka abantu abadala kakhulu, bayahlukunyezwa, luhlukumeza into engamandla. Silwa olo hlukumezo kangoba silizotha ezindaweni uba kaloku sihambe sibalungiselela aba mama, sibazama uba sibalungiselele uba bangahlukunyezwa. Bahlukunyezwa ngeendlela zonke koomama esinabo. Ngocantsi bayahlukunyezwa, bahlukunyezwa ngabantwana ezindlini, bahlukunyezelwa ngamanye amaxesha abanye kuba beze apha kuthi kuthiwa sifuna iinkamnkam zabo, kanti hayi, thina siyabondla, siyabatyisa, siyabalungiselela. Athi osilelayo entweni sibonakale sihlangana siyilo mbutho uba sinayo ikomiti yethu, sinayo ii-board members zethu, sinabo i-management, sihlangane sibone uba phaya kufuna ukulungiswa, masilungise, sibafunele iimpahla, sibafune. Siyajikeleza ke kwezi venkile zonke sicela amancedo. Alubi lula kuncedo xa ucelayo, kuke kuthatha ithuba elide. Sikhona ngoku ke kule ndawo siyasokola, njengoba sizomisa le ndawo siyalima, sitya kule gadi, sitya kule gadi ichume kakhulu. Nalapha esikolweni ngaphakathi sasilima, ichumile igadi, sityisa abahlali, sityisa abantwana abaphuma esikolweni ngoncedo looShoprite esifuna iisuphu kubo, sityisa abantwana. Sisi wam, wena njengoba kuthiwa ningunompilo, ne? Ungunompilo walapha, xa unokhe kuthiwe kha ucacise isimo odibana naso, sinjani isimo sabantu abadala apha kwaTu? Izimo zabo ziyashiyana. Ngelinye ixesha ufika umntu omdala ubona uba uyakhalaza, ukhalaza phaa kuwo ungena ubana eyi mntanam bona nje uncedile ngongena apha ngoba abantu balapha baphangela, ndishiyeka ndedwa. Uncedile uzokwazi ukundincedisa, ndishiyeka ndedwa ze ndithi ndibe nomntu ube kanti kungena umntu wase-next door. Uyaqonda? Abantu base-next door ke nabo abantu baneento zabo. Ke ukungena kwakho endlini apha ngaphakathi uba lilutho kum. Abanye ke ufumanisa uba uyabawela uncedo kodwa mhlawumbi andifumani mna imvume efemelini kuba kaloku le nto iba phakathi kwam nefemeli, ibe phakathi kwam nomntu ahlala naye umzekelo. Uyayibona? So ufumanisa uba abanye abavumi. Uyayibona? Ngenxa yoba boyika ubona indlela ababephethe ngayo aba bantu badala. So le senta incedisa kwiinto zolo hlobo, mama. Aba bazali baze apha bayibeke iintlungu zabo abazifeyisileyo kwapha endlini, because kwathina sibaphathi kakuhle abazali bethu. Baphinde kwalapha kule sente bethethe umama wathi ninayo nelaa nto niyabatreyinisa udlalwe nezipoti, so niyawadibanisa la maxhekwazi uba ususa laa nto uba umntu ehlalela yedwa. Ukwengeza phaya njengoba ingu-caregiver nje mna ndingumphathi wale organization, ndiyajonga incwadi yakhe kwiimeko ezinjalo ezindiyalandela, ndifike ngam ngamanye amaxesha kufuneka kuncedwe endlini, ufike umntana abahlala kulaa bhedi, imali enkamnkam akanayo, imali enkamnkam ityiwe ngabantwana. Sizama unceda, sifike sihlambe, nam ndincedise i-caregiver, sihlambe abo bantu, uquqa ezikliniki ethathele iipilisi abantu. Ingxaki yesibini yethu kule ndawo yethu yale wodi yethu, oomama balapha bayasela. Sizama ukulwa loo nto, bayahlukunyezwa, behlukunyezwa ngoomatshonisa. Phofu ke nabo bezisa ngokunokwabo, sithi sibakhupha sibabizele kwa-social development, sithi sibakhupha sibize i-social development ngeengxaki zabo ukuzilungisa. Umama asuka umbone sehleli kwakulaa ndawo eyile, ethi hayi noko sinalo iqobo esinalo apha elifunwa kwa-social development, ngoku liyasibaleka ngoku, alifuni ukuza kwisenta. Siba neengxaki ezinjalo Mama, xa omnye umntu uzothi xa ebukele le nto enomzali or enomakhulu ohlala apha ko-40, athi uyabawela uba abantu bajoyina njani kule nto or baba yipati yale nto kanjani xa efuna umntu uparticipata naye, or mhlawumbi abantwana abasanda kuphuma esikolweni uyafuna uzoncedisa kule laa nto, kule association yenu, uyayibona uba yenza into entle, bangenza njani abantu abafuna ujoyina? Umntu ofuna ukuza kuthi akwalelwa mntu, kaba sifuna nolutsha, sifuna ukuqoqosha nolutsha nolu lulapha luzosinceda, akukho mntu walelwayo. Siyanqwenela nathi ngoba sibadala, sinqwenela uba kubekho ihlumelo emveni kwethu, kungabi sithi sodwa, babone abantu abakhulu ikhona into. Nto nje ingxaki yalapha yabantu abafikileyo nabancinci, sawufumana ntoni? Suhamba phaya siyakufumana ukutya nokosibasi, bayatya abantu, bayatya, siyaphuma i-food parcel, siyakuthini, siyanceda ngoku egrosari nangoDisemba siyabanceda abantu abadala bonke abalapha, bafuna ukuza abanye ngelo xesha. And nani anamkeli apha? Asamkeli, So umntu xa efika apha efika kuvolontiya yena afuna ukwamkela, yabona iba yingxaki. Iba yingxaki kakhulu leyo. Siyamxelela umntu kuyatyiwa, akho mali ikhutshwayo, kuyatyiwa because social development uyasinika imali. Bayatya, bayatya, bayaphuma, siyabakhupha, bayaya koo-R Js, bayatya, batya kooWimpy ngamathuba athile. Amathuba nje ibe yimali, sifuna imali, asamkeli mos. Njengoba ndingumphathi ndakho nto endiyifumanayo, andamkeli. Qha isentliziyweni kum yindaba endiyiphilayo leyo, nanjengomntu oyifounder yale nto. Masithembe mama, xa siyikhuphile le nto abantu, especially abantu onobhizinesi abasakhulayo Kunye nabantu be-community in general, because bakhona abantu abaphangela kwiindawo ezibhetere abanokwazi ukwenza le into, abanokwazi uyothetha emisebenzini yabo uba makuziswe eli bhangalo because lelamaxhekwazi. Ezi ndawo zininzi ziyafuna uncedisa, qha azibaboni abantu abanjengayo. Siyavuya nje uba nani nize navela nathi bakhona amaxhekwazi afuna ibhangalo apha. Mhlawumbi ngovela kwale nto ukhona umntu ozofumanisa uncedo. Singavuya kakhulu kuba ke siyakhupha nasephepheni, siwakhe basikhuphe abanye, sithi siyazikhupha baphendule abanye. Into sifumanisa abanye ngokuthiwe hamba yiye endaweni ethile usilinde apha sawunika izinto zokusebenza. Sifumanisa uba sizikem ezo, sizilumkele ke nezo nto zinjalo, sizilumkele neento ezinjalo. Funeka into yethu ize ngqo apha kuthi, nomntu ozileyo eze ngqo asikhangele sindawoni siphi, senza ntoni. Ma ndibulele ngexesha lenu bazali, intle into eniyenzayo. Masithembe uba bayokhupha le nto le ku-BCM TV izoza neziqhamo. Andazi ndithini. Siyabulela ke abantu sawuyazi nabanye abanye bangekhoyo, uba abanye balele asikwazi, bayekile, hayi mabahlale abo baphumela beze. Sekusiwa nexhewukazi nje ngokubuhlungu nalilo. No. Ewe, liwiswe lilanga kaloku ushushu. Liwiswe lilanga kaloku ushushu. Ewe, ukutya sizawulatshina. Sizawutya. Siyabulela kakhulu, ndiyambulela ukhansila wam. Hey, ndiyambulela umntana okhona kule ndawo kakhulu kakhulu. Uphakamile Bhamla. Ndiyambulela umsebenzi awenzayo yokubaleka. Sisakumbiza. Noba ndiyamshawuta, ndishawuta ngamanye amaxesha kaloku ndimdala. Ndifuna kulunge le nto, uzawuthi gqi ehle abheke ezantsi asibonise indlela.